ini yang makan. Gabus teman-teman, gabus. Wah, gede sekali. Dia makan tadi. Kita coba lagi. Siapa tahu dia masih mau makan. Lepas tadi gede betul. Astagfirullahaladzim, gede betul. Makan lagi teman-teman. Oh, lepas lagi. Lepas lah, ternyata banyak gabusnya di sini. Oh no, alamak. Dimakan teman-teman. Nah, dimakan tuh. Kelihatan nggak pelampung? Nggak kelihatan. Tuh. Terus lepas. Ada penampakan gabus teman-teman tadi. Dia ngeliat pelampungku. Lepas. Ya, kita coba lagi. Apa kira-kira ini yang makan teman-teman yuk? Apa kira-kira ini yang makan? Putar-putar. Tarik aja lah. Jatuh lagi. Dimakan teman-teman. Nah, gabus. Ternyata gabus. Kena kecil. Tuh, kecil. Tuh, pelampungnya tinggal. Lanjut lagi mancing kita. Langsung dimakan. Ganas semua. Langsung
makan kok langsung. Nah, oh dimakan lagi. Ayo, nggak usah malu-malu, ayo terang. Betek. Betek langsung, nggak pakai lama kok.